Tja, ik mutt even överleggen, wat ik hier net lesen do. Wat denn? Wi willen doch noch Frikadellen maken, ne? Ja. Un dat Problem dorbi is, de seggen hier, wenn man de slotten, ne, wenn man de sneden hett, de sall man even andünsten un ofköhlen laten. Ja. Un denn deit man de in de Gehacktes un denn maakt man dor Frikadellen van. Aha. Weetst du, woför dat goot is? Nee. Dat is beter wegen för 't Maag. Ja. Ja, denn sallst du nich so pupsen. Dat is ja nett dat Mooi. Man betäubt sik ja sülvst un kann so mooi slapen. Na ja, de Betäubung is al ausdrücklich. Ja, dien is ok nett van slecht, Ollen. Ach so, dor warrt dat mi Ollen noch. Du, aver wo wi nett graad bi't Eten sünd, ne? Ik hebb ja bi'n Dokter west. Echt? Ja, un Dokter sä an mi, ik bün en bietje to swaar för mien Grött. Ik sä, ja, ik sä, dat weet ik wall. Un do hebb ik hum fraagt, wat denn wall de Idealgrött för mien Gewicht was. Ja, sä he, 4 Meter. Ik glööv, dor fehlen noch 50 Zentimeter. Du büst so doof. Oh, kann ik aver. Un Lüüd, de worden ja in Oller all komischer, ne? Ja, dor bruukst nich oller worden, dat büst al.